Wesh les gars, aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Comme vous avez pu le remarquer, j'ai mis une application Mobizen pour mieux faire. Et je suis en compagnie de mon frère. Bon, on le voit pas. Je m'appelle ils savent. Enfin, je suis Lucas Garnier. J'ai 12 abonnés et Théo il en a 13. On s'en fiche. Bref, on fera un tuto sur Minecraft. Comment faire une tente et un feu de camp. J'ai déjà fait une vidéo comme ça, mais je trouvais qu'elle était mal faite. Donc je vais la refaire. Ouais. C'est bon, tu fais créer nouveau, hein? Ouais, on fera une partie plate. Ouais. Pour mieux faire. Attends, 5 minutes là. Voilà. Désolé, ça bug, c'est mon Minecraft. Non, je crois que c'est parce que comme on filme. Ah non, il a toujours bugué. Oui, c'est le temps, non, c'est bon. Non, parce que sur ma tablette, le machin, il bug à mort. Faible. Il bug un peu. Type de monde. Parce que j'ai trop de parties. Non, t'as que 11 mondes. Non. Oh, tu te rappelles, Saïm, tous les mondes qu'il en avait? On a 19. Oh, les gars, on a un pote qui s'appelle Saïm. Il a créé plus de 200 mondes. Son machin, il buguait à fond. Il buguait à mort. Mais on voit ta tête, là. Bah non. Enfin, je sais pas. On verra après. Bref. Aïe. Attendez, synchronisation du pack avec le serveur. What? Mais on voit au moins. Quoi, nous? Non, on voit ça. Bah oui. C'est logique. Bref, on verra. Vas-y, c'est bon. Allez, comme ça fait bizarre de jouer sur tablette. Oh, je vais galérer. Donc, pour créer la tente, vous allez dans où il y a l'espèce de... Enfin, où il y a la bibliothèque. Vous cherchez des trucs de laine. Vous avez plusieurs couleurs. Vous pouvez prendre blanc, toutes les couleurs que vous voulez. Moi, je prends de la laine bleu ciel. Donc, vous commencez. Vous mettez 1, 2, 3, 4, 5, 6. Moi, j'en mets 6. Vous pouvez mettre n'importe ce que vous voulez. Après, autant que vous voulez. Après, vous faites ça et ça. Ah bon? Toi, tu le fais de ce côté? Mais non, après, vous pétez ça. Oh, je galère à jouer sur tablette, moi. Oh, merde. Moi aussi, je galère un peu, mais bon. Sur tablette, c'est trop bizarre. J'aurais bien aimé... Ensuite, quand vous avez fait ça, vous faites pareil. Vous mettez 1, 2. Ensuite, Attends, j'ai juste un truc. J'aurais bien aimé jouer en ligne, mais vu qu'on a un problème de wifi, voilà. Vous pétez ça. Après, je sais plus ce qu'il y a. Ah oui. Oula, là, si je me rappelle, vous faites ça. Attends, je crois que j'ai fait un fail. Non. Ah si, je me suis plantée, attends. Je me suis plantée. J'ai oublié de faire un truc, attends. Merde, pas ça. Ça, voilà, je suis un con, moi. C'est que c'était... Merde. Mais je te promets, c'est galère de jouer sur tablette. Moi, je galère à mort. Non, parce que ça bug. Non, ça bug pas du tout, c'est juste que c'est gros. Et parce que j'ai le chargeur, attendez. Voilà, je fais comme ça, c'est mieux. Ah voilà, je galère moins là. Ensuite, quand vous avez fait ça, bah vous en mettez... comme vous voulez, moi j'en mets 1, 2, 3. J'en mets toujours 3, moi, parce que je fais des tentes simples. Ensuite, quand vous avez fait ça, bah vous faites pareil là. Enfin, vous mettez le truc là. Et pareil. Merde, putain. Désolé pour le con. Pas grave. What? Là. Faites ça. J'oublie un truc. Puis vous mettez là. Ensuite, comme ça. Puis vous comptez... Non, pas du tout ça. Oui. Putain, merde. Genre, moi, ce que je fais, ma technique, c'est je mets... Attends, si, comme ça. Puis je pète ça, je compte 2, je mets là. Comme ça. Sauf que ça ne va pas du tout là. Ça, faut que ça aille... Ah si, là.
Bon, moi j'ai trouvé un nouveau style. Comme ça. Et on va le faire normal. Ensuite, vous... Oula. Où je bug. Ensuite, vous mettez jusqu'au bout. Donc, c'est-à-dire... C'est quoi tous ces trucs que t'as pas mis? Mais ça bug un peu sur la tablette, wesh. Ben, c'est que t'as pas l'habitude. Pas du tout. Ensuite, vous placez comme ça. Enfin, vous faites pareil. Comme dans Crystal Cops. Ah ouais, sur tablette, oh, c'est horrible. Ouais. Ah ouais, oh, je ferai une vidéo sur Crystal Cops, mais sur la chaîne de mon frère. Ensuite, quand vous avez fait ça, vous rebouchez là. What? Ah, il bug. Enfin, il va faire un truc chelou. Vous bouchez là. Vous gardez... Attends, non, pas... Ah merde! Oh shit, comment on dit? Non, c'est bon, j'ai pas bugué en fait. Non, je sais pas ce que j'allais faire. Là. Mais si, je me suis planté. Mais non, parce que t'as mis un truc. Mais si, je me suis planté. Désolé, c'est mon frère là, il me saoule. Voilà, comme ça. Ensuite, je pète ça. Ensuite, si vous trouvez que c'est trop grand, vous mettez la fenêtre là. Vous mettez un là. Un là. Ensuite, on va faire la porte. Donc, pour la porte, vous... Vous pouvez mettre n'importe quel... C'est bon, ils savent. Putain, désolé, mon frère là, il m'énerve là. Moi, je l'ai fait un peu grande, ma tante. Là, je peux pas faire partie de la vidéo. C'est bon là. Bon, moi, je l'ai fait un peu grande la tente, donc là, je devrais mettre deux portes. Ensuite, quand vous êtes à là, prenez aussi de la laine, n'importe laquelle. Vous pouvez prendre bleu, n'importe quoi. Moi, je prends rouge. Vous pouvez prendre orange, jaune, tout ce que vous voulez. Moi, je vous dis juste, j'avais mis bleu. C'est bon, on s'en fiche. Désolé, mon frère, il m'énerve là. Creuser de 1. Ensuite, vous recouvrez. Enfin, vous mettez tout là. Comme ça. 2, 3. Là aussi. Merde. Ensuite, vous mettez les lits. Enfin, les lits, vous pouvez les mettre comme vous voulez. Soit vous les mettez... C'est mon lit. Ils sont là. Je prends des lits blancs, vous prenez des lits comme vous voulez. Soit vous les mettez comme ça. Moi, j'en mets 2. Ou soit vous creusez là. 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 Attends. Là. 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 Ensuite, vous prenez n'importe une laine bleue, on s'en fiche. Moi, je mets bleu, vous comme vous voulez. Ensuite, vous mettez les lits. Attends, comment on fait? Ah non, attends. Ensuite, vous creusez là. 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 Là, et merde. Ensuite, vous mettez des dalles. Des dalles en bois, n'importe, on s'en fiche. Moi, je mets en bois pour faire mieux. Vous mettez là. Là. Je crois que c'est comme ça. Oui, c'est comme ça. Enfin, moi, c'est ce que j'ai fait dans une tente. Ensuite, vous mettez... What? Oups! Les lits. Voilà. Ah, voilà, comme ça. Voilà, c'est parfait. Ensuite, là, vous mettez des coffres. Enfin, les coffres, vous les mettez où vous voulez, en fait. C'est vous qui choisissez. Non, les coffres, ils sont là. Moi, en tout cas, je les mets là. Ah non, ils volent. Ça fait moche, ils volent. Donc, non, on casse pas ça. Donc, non, les coffres, on va les mettre. Bon, vous voulez, moi, je les mets là. Et là. Ensuite, il faut mettre les vitres. Qui sont là.
Après, vous mettez... attends, j'ai pas oublié quelque chose. Non, j'ai rien oublié. Attends, un truc qui fait moche là. Ouais, si vous avez ça, bah... Moi, je casse, que ça fait moche. Ça fait très moche. Ensuite, j'ai mis à quelle couleur? Un bleu, un rouge, on s'en fiche. On va mettre du rouge. Batterie faible. Voilà. Mettez. Ensuite, là, vous pouvez... Attends, est-ce que le coffre, là, il marche? Ah non, il marche pas. Donc, ah si, attends, je sais comment on peut faire. Là, vous cassez, vous mettez un coffre. Là, vous cassez et vous... Merde. Parce que juste ça, j'oublie ce détail. Et voilà. Et maintenant, pour le feu de camp. Alors, c'est très simple. Vous vous mettez où vous voulez. Moi, je me mets là. Alors, il vous faudra... des dalles de pierre, genre dalles en pierre, comme vous voulez, des dalles. Vous en mettez une comme ça, une comme ça, une comme ça, une comme ça, puis vous creusez de 1. Vous prenez ensuite roche du nether, vous la placez là, puis vous prenez le briquet, vous allumez et vous verrez, ça va pas s'éteindre. Voici le feu de camp et autour vous pouvez rajouter. On va le faire. Une décoration. Non, pour s'asseoir. Genre on va mettre ça. Les dalles, les escaliers en pierre. On va mettre un comme ça, un comme ça, un comme ça. Ça fait des fauteuils. Pour s'asseoir. Comme ça, comme ça. Un comme ça, un comme ça. Un comme... Merde. Un comme ça. Et non, attends, j'oublie un truc. Et t'as oublié les portes. Et la porte sur la tente que j'ai oublié de mettre, c'est pas grave. Vous prenez n'importe quelle porte. Moi je prends... Sur les portes j'aime bien. Les portes ils sont où? Ah oui là. Vous pouvez prendre n'importe quelle porte. Moi je prends E. Ça fait stylé. Bon, une vraie tente ça n'a pas des portes, mais c'est Ouais, Minecraft, ça hein. Et puis après, attends, je vous montre encore un détail. Pour faire vraiment genre que la tente est accrochée. Vous prenez des trucs comme ça là, des clôtures. Vous prenez n'importe lesquelles. Moi je prends des comme ça. Vous en mettez une comme ça. Une comme ça. Une comme ça. Ça fait moche là. C'est bon, on s'en fiche. C'est un tuto, tu sais. Comme ça. C'est un truc qui ferait un peu moche. Bon, c'est pas grave. Ah non, ça fait rien. Et ensuite, pour si par exemple vous vous paumez un peu, pour que vous puissiez voir votre tente, vous en mettez là. Enfin, où vous voulez. Moi, je vous montre comment je mets. Je mets là. Ici. Ici. Je mets aussi là. Là. Et là-haut. Voilà, n'hésitez pas à liker, à commenter et à vous abonner. Allez, ciao. Et oui. On coupe où? Ouais, j'en coupe où, les gars? Je sais plus où on coupe. Attendez. Sûrement, on verra.